Туған тілім тілігімнің айғағы. Тілім барда, айтыларсын ойдағы. Өссе тілім, мен де бірге өсемін. Өссе тілім, мен де бірге өсемін. Инженерлік факультетінің студенті Теников Матвей ана тілім өлеңін оқиды. Қабыл алыңыздар. Нүсіпбек айтылы, ана тілім. Сенің әрбір тынысыңмен күн кешем, сен арқылы тіршілікпен тілдесем, ел бетіне қалай түсіп қараймын, ана тілім, егер сені білмесем. Сенің арқаң өзімді өзім түсінсем, ақыл ойым, айбадым сен, күшім сен, қойсын маған күннің нұры түспей-ақ, ана тілім арнында түсірсем. Ағытатын, тасқын ойдың тиегін, өзіңді ана сыйнатын киелім, ризамын мен отқа жанып сен үшін. Күлге айналып келсін, мейлі сені. Ана тілім, дана тілім, бақ тілім, сенсіз бақы дүниеден тапты кім? Сенсің менің қуанышым шаттығым, сенсің менің тазалығым, тәктігім. Ана тілім, алтын ұям, құндығым, ақ бесікте әлденді тыңдадым. Сенің жырын, сенің әнін айтарым, санам сөніп, байланғанша тіл жағым. Рахмет.